tal, chicos y chicas de internet? Otra vez, ¿no? What's up, pendejines? Ya Ya inicia el fuego, ¿no? hay que hacer la fogata, padre. Que Mira, tengo- Di que nos estuvimos esperando mira, para los grabar. estuvimos esperando para hacer la fogata. Y nos estuvimos congelando porque estábamos poniendo todo el equipo que está ahí. ¿Dicen? ¿Ese es para prender el fuego? Sí, según. Chingo Traje espartano. la cebolla. Ponla en el plato. Ay, esas chingaderas, hombre. En mis tiempos no se limpiaba ni madre. Nada más se así la carne, hombre. Van a decir, ese pinche gordo nomás no sirve. Que sepan que es a propósito. Ey, y llevamos... Oigan, pero no juzgan a mi hermano, ¿eh? Obviamente nosotros no vamos a seguir el podcast sin él. Porque es el que puso la lana. Es todo un demente. Vamos a poner varios cerillos así. ¡Sí, pirotecnia! Para ver cómo prenden el rato. Se está quedando bien, ¿eh? Mira, pongo todos los fósforos así. Prendo uno y luego lo echo ahí a ver qué pedo. No mames, cabrón. Bueno, sí, ¿Para igual qué tenemos quieres tanto encendedores. fuego? Sí, está bien. Ahí hay como 20 cajas de estos. Ay, sí, es cierto. Bueno, Dale. hombre, préndelo si ya. Bueno, hombre. Préndelo ya, deja de estar Ay, me pegado. aprende, no deja de estar chingando, hombre, haciendo Este es como esos mi pinches vieja, la juegos, verga, hombre. salsa, déjala, verga. Ya deja de estar de Ah, juguetón. ¿sabes a quién le salía esa voz? A Cristian Junior. Un saludo a Cristian Junior, si está viendo el podcast. Te extraño. Vamos a ver qué pedo, vamos a ver qué pasa. Y luego yo, arriba. Y lo malo es que Yo hoy no voy alguien va a a hacer... decir en los comentarios de que, ¡y qué desperdicio de cerillos! Con esa madera le hubieran hecho una casa a un niño de África. Nosotros no somos Mr. Beats, pendejos. Ah, chinga. Creo que te estafaron. ¡Guau! El gordo fue estafado porque no sabe nada de madera. Solo sabe El sobre gordo fue comida. estafado. Compró fósforos antifuego. Oye, Homero, creo que fuiste estafado. Ahí ya van a aprender, mira. ¡Ay, güey! Ay, güey. ¿Y la madera, güey? Déjalo que prenda eso primero. Ah, bueno, ya que empieza a hacer calor, hombre, porque ya me está dando frío, hombre. No nos trajimos la armónica y la guitarra. ¿Tú tienes una flauta, no? Mira, es la primera vez que de una vez fuego. Hay que prenderla. Y la luego de verga. una... Y por fin. Para Y que luego- vean cómo se hace. A ver, yo. Dámelo. Yo lo No, hago. sí puedo. Es que lo hice con esto y es con esto, mira. A ver, yo. A la vez. Fuckers. Pobrecillo, se humilló como 10 veces antes de que Y al le rato nos saliera. va a enseñar un pinche moretón todo verde así en la rodilla. O sea, ¿qué sabe lo que hace? No te Grande. mentiré, es la primera vez que lo hago. Eso No. dijo ella. ¿No? Ella. Ella ¡Oh, vive no! pensando que ¡Estamos yo no haciendo la de incendio quiero. forestal! Vamos a petar chingo al leño. ¡Luna! Está con madre, está con madre. Ay, a mí me gusta de la leña, hombre, que la chingadera, yo le da perfume. Y en la mañanita, unos huevitos estrellados. En la mañanita, un huevito sellado, chilaquiles, unos frijolitos, un arrocito. Y le Ya que venga está la vida. humeando ir. ¿Eh? Está humeando ese pedo. Quítate ahí. A ver, ahora Eddie. tú haces este. No mames, se ve bien Muac, duro, pa. muac, muac, muac. No, hombre, güey, tienes que Presta, hacer fuerza. A ver, presta, güey. sigue Yair, ya demostraste que Es que tengo eres frío, débil. me va a doler Y mucho este para acá, eso. güey, te estás humeando todo. No sé, que eres un puñetón de mierda. ¡Auch! Me doy una exagerado. piedrita. Mijos, así se hace esto. No, mira, más fácil. ¿Ves ahí? No mames. Está bien. Háganse para acá para que no vergüenza. humeen. Qué vergüenza. Ven que el no humo se vaya para allá. Qué vergüenza, no podemos romper una simple tabla.
Ya está ladrando al fuego. Duna le ladra al fuego, pero déjenla calmo con sus favoritos. ¡Rancheritos! Son los favoritos de Duna, miren. Ya verán. ¿Ven, Duna? Espérate. Ven. Y ahí se están viendo todo, te están chingo al niño. Güey. Si alguien es experto en prender fogatas, déjenos saber en los comentarios, en la caja de los comentarios, cómo es que se debería prender una fogata. ¿No? Creo que ustedes no me quieren ver. Yo estoy un poco ocupado aquí. Pendejo. ¡Suéltalos! Deja voltear la bolsa. Nunca falta ese güey cuando le pides así papitas y aprieta toda la bolsa, ¿no? Ese es Jair. Yo soy. No, güey, trae el maleto. Es que no mames, ¿por qué les voy a dar por qué les voy a dar de mis fritos? Chingan a su madre todos los que piden fritos. Miren, sí, güey, solo les diré confía en algo. mí. Es normal que esto pase, ya que cada vez que Carlos quiere cocinar o hacer algo para la familia, se tarda 27 horas. Carlos Como tiene cuando todo nos perfecto. quiso, cuando teníamos mucha hambre y Carlos dijo, les voy a hacer salmón a todos y se tardó como 5 horas. El salmón sabía de la verga, te lo juro, te lo juro. Ya no, que sí te había gustado. No quería herir tus sentimientos. A mí se me hace que se me antoja. Es que ese rollo está feo porque Dice así para que crezca así machín y digamos, no mames. eso está cruel porque Cristian nunca había probado el salmón y la primera vez que probó el salmón fue con este güey. A mí me gustan los mariscos. De agua dulce. Pero de agua dulce. No mames, ya me voy a acabar los rancheritos Con yo eso ya. solo. Y Duna. Guarda un poco para después. Ah, ¿No quieres rancherito? yo hoy no voy a hacer nada. Yo hoy vine a supervisar. No mames, un rancherito perfecto, güey. Yo digo que debes hablar mientras lo haces. No has dicho nada. Descubrimos la debilidad de Duna, mira. Ama los rancheritos. Eres casado, te rebaño tu señora. ¿Qué, Fer, te quieres unir a la hoguera? ¡Ey, amor! No mames. ¿Y mi micrófono? ¡Ay, lo dejaron afuera, a este pendejo se le cayó el micrófono! ¿Ves, güey? Te dije que no te lo agarras bien. A ver, a cada rato esténse tocando que tengan el micrófono. Yo se lo pongo. A ver, ven. Ven, güey. Mejor te lo voy a poner en el suelo. ¡Qué vergüenza! Pero, ahí está, güey, y ya no se cae. ¿Por qué? Nada más no te estés agachando. Así quédate así todo el podcast. ¿Por qué ahora? Y dice lo de, no esténse tocando cada rato y luego le dice, y los topper así. Y ahí, No vi que estaba Fer ahí. ¿Y se lo sacó? ¿O? No, solo le dice, ¡yuhu! No, mira, Cristian. Ya, Cristian. Le está poniendo dedo con su esposa. como si fuera mi mamá. Para que lo regañe. Es que está húmeda la madera. Dijo mi abuelo que estaba húmeda. Uy. A ver, espérame. Ay. ¿Ya? ¿Segura? ¿Segura? Porque esto se está poniendo bueno. Momento de pausa en el podcast en lo que Carlos tiene una pelea marital. Eres casado y te regaña tu señora, señora. ¿Para qué te casabas, Juan? Si ya te habías divorciado. Mira, ya está Híjole, mira. Mira nada más Cristian, esa si no belleza. quieres- No, es que era pura espuma. Si no quieres esa cerveza, lo hubieras tirado. Di, ¿Para qué? Carlos. Soy Carlos, alérgico sí. al... Di, flaquita. No, Carlos, sí, ya está agarrando, sí le sabe. Carlos es Don Arturo combinado con Karim León. Bueno, yo voy a agarrar una con A su ver. permisito, Me dicen gente si se escucha cómo tomo cerveza. Pero de la... No, cuando se escucha un chingo es cuando come pollo frito. Se escucha así todas las...
A ver si se escucha como tomo. Gracias. ¿Ya? Flaquita. Bye. Que descanses. Bastardo. ¿Saben qué es lo bueno de vivir a contrabarda? Que podemos tirar basura. Cosas de chaparros. A ver, que se vea quién es el más chaparro aquí. Sin sombrero, pa. ¡Oh, No, es que está greñudo. cielos! Ay. ¡Oye, Homero! ¿Cuándo has visto un vaquero con ese pelillo? Che vaquero maricón. ¿No has visto Secreto en la Montaña? ¡Ja, tonto! ¿No? Pero ellos no eran vaqueros. Eran gays. Está tardando en arder. Sí, está tardando mucho en prender. ¿Sabes qué no Bueno, tarda? vamos a poner una cámara rápida y más adelante vemos cómo quedó. ¡Oh, no! Ah, me hubieran seguido la corriente. ¿Sabes qué no tarda tanto en Me voy a arder? desaparecer todo el podcast Yo. porque ya me aburrí. Yair, si es capaz de... No, no te empieces a ir. Voy al baño. Ay, ay. Voy al baño, güey, tengo que ir. Pero deja aquí el mic porque a lo mejor se desconecta por el Bluetooth. Deja aquí el mic. ¿Dónde lo puso? Se lo llevó. Ahora, lo que ellos no saben es que tengo preparado Espera una ir. sorpresa para ellos. Así que aún se escucha mi micrófono. Y lo que voy a decir Espera. es que el gordo Es es que un se idiota. escuchó. Y Cristian también es un tonto, es lo que ellos no saben. Sí, estoy hablando con ustedes ¿Qué se a través escucha? de la radio 106.5. Este güey estaba hablando solo. Ya regresé. Güey, se Esa apagó esa mamada. No mames, gordo. ¡Uy! No mames. Ahora todos nos van a dar dislike. Toda la gente que estaba viendo el podcast por la fogata. No manches. Ya ni hablamos de cosas de chaparritos. Lo que quieren es tirarme hate. ¡Sopla, gordo! ¡Sopla! Gordo, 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 gordo. Gordo. Ya te pusiste colorado. Ah, sí Mira. prendió. No mames. ¡Soplaré, mero. soplaré y vuestra casa derribaré! Wow. Nada más con que arda esa leñita que está ahí. Todo tengo que hacer yo porque me tengo que hacer yo. Pinche gordo, quítate para contar esa gran historia. La otra vez les iba a decir eso cuando estaban hablando de Sí, las en el mamás que podcast hacía. se nos olvidó lo que le estaba diciendo a Cristian. En el podcast pasado, quienes no Diga, lo vieron, tienen que aquí verlo. dejamos el link para que lo vean también, el episodio 1. Vamos a dejar nada. Hablamos de todo lo que estábamos diciendo de este gordo, de que era un pésimo hermano. Y se nos olvidó decir que el vato que nos cantaba todo lo que hacíamos mientras cantaba una canción. O sea, llegaba cantando al cuarto de que mis hermanos no hicieron lo que les pedí y los odio. Decía, mis hermanos no me quieren, son malos conmigo. La verdad es que cuando yo pisteo nunca me pueden faltar mis bocados. ¿No? A ver, déjame ver si se ve. Por primera... Mira, güey. Ponemos, pues vaciamos los chicharrones, ¿no? Y A ver, ¿qué hay que hacer primero? Di. primero abrimos la bolsa, ¿no? Y luego ya que la abrimos, lo vaciamos. Pero Ajá. dejamos algunos cuantos aquí. Entonces, pues tenemos esta salsa Valentina. Yo prefiero más, en lo personal, la botanera, pero pues este puñete no tenía. Entonces, pues comenzamos, Ajá. ¿no? Mira, mira, Ujú. mira, mira, mira. Ven y ir a probar. A ver, probemos cómo lo hizo este tipo. A ver, tu reacción, Jerry. Acércate. A ver, vamos a probar este gran chicharrón, a ver si es cierto que este güey le sabe, ¿eh? Oh, good. Qué bien. El chicharrón de cerdo.
Es lo mejor. Ahora, Cristian. No. Créanme. ¿De qué? ¿Dónde era eso? El güey de las... ¿Cómo se llaman? Unas como empanadas. los alfajores. Abajo. Créanme. Tan mejor. Se ve a pinche orejonzote. Pero la verdad, me gustan todos. ¿Quieres una? Dale uno, pero que no tenga nada de salsa. Ven, tu sonido comiendo chicharrón, ven. Ven. Dale uno con salsa para que se intoxique. Ay, qué rico se lo come. Hola, ¿qué tal, amigos? Soy Jair Christoph. El día de hoy estamos transmitiendo en vivo aquí desde un incendio que están haciendo unos jóvenes solo para librarse de la escuela. ¿Qué pasará este trágico día? Acompáñenme en kppx.com. Crean. Oye, la verdad, no calienta nada la lumbre. Deja que agarre. No, sí está calentando. Sí está calentando. Me sorprende que tengas frío. ¡Ah! ¡Mis ojos! ¡Ah! ¡Ah! Hi everybody, today we're gonna to dance Chicaballo Dorado. Oh, black beans, black guacamole. Oh, my friends! And the winner is. ¡Qué tostes! Mira el disque vaquerito. Está limoneando por calor. Al rato va a decir, ay, ¿saben qué? Yo voy al mini split. ¿Saben qué es lo gracioso? Que a Christian se le ocurrió esta idea porque jugaba Red Dead Redemption y se creía Red un Dead vaquero. Redemption. Ayer fuimos a Soriana y luego nada más hay unas moneditas, va. Y luego ni compramos nada. Y ya me subo al carro y luego ahí viene el viene. Y le doy las monedillas y ya me dice, como que se quedó viéndolas mientras nos íbamos yendo. Me dijo, que es la venía. Es que eran puros pinches de monedas Pero americanas. sí dijo, "Nee". Sí, le di las Como que, monedillas como y que le luego- va a dar la bendición. Ah, Sí, ok, te que doy Dios mucho la gusto. bendiga. Sí, Las pinches, monedillas de las rojas. pinches malagradecidos son los veladores y los empacadores. No, es que a les dan veces monedas sí no cinco. traes, a veces sí no traes de que cambio en efectivo así nomás en la tarjeta. O sea, los bienes deberían tener la terminal para que les dejes entrar. No seas mamón, güey. Si su único pinche trabajo es hacerle dele. No mames. Güey, Les todo voy a venir dando 100 bolas por eso. todo es parte del aprendizaje. ¿Otro poquito? Otro poquito y dejas abocado sin chicharrón, culero. Que yo empecé a ir a un billar de un viejito de allá por el centro. Y el viejito, Y no sé por qué empezamos a pedir chicharrones con salsa y limón. y el viejito No te manches, tocó. güey. O sea, sí, qué rico. Y el viejito, ¡ay! Sombrero. Dije que se la acomodarás, güey. Así está bien, me gusta mi sombrero. Como que lo aplanaron con... Yo quería sin sombrero, pero Como ya que que le hace quisieron. como a Don Ramón así. Este güey nunca fue bueno en billar, va. Pues de nada, va. Eres un don nadie. Soy mejor que tú en muchas cosas. Acuérdense que no es muy bueno con las cosas motrices. Por eso no saben manejar. ¡Ah, seré bueno! ¡Vas a ver! ¿Ya sabes manejar o no? Ya, ¿Quién te enseñó? Emily. ¿Quién es Emily? Mi novia me enseñó a manejar. No digan nombres. Ay, hijito, cuando veas este podcast en 2 años y que tu vieja te agarre las greñas. ¿Quién verga será Emily? Ay, ¿qué tiene, güey? Yo puedo decir lo que quiera. Como si yo ahorita dijera, no, porque ando con... Ya, corta. Ya me acordé. El que se fue a la villa perdió su silla. Tenemos que usar este. Este es de los que estaba... Oye, Omar.
No sé cómo. Van a ver cómo con este se arde Troya. ¿Están listos? Hey, Ese sí va a prender con madre, van a ver. Porque ese sí estaban los que estaban secos. Mi abuelo me dijo, chingado. Mi abuelo. Mi Este abuelo, puñeta. Hey, ¿qué tal, chicos? Hola, ¿qué tal? Pero ya había saludado, ¿no? Otra vez, hombre, ya. Vámonos. hey, Y ahora what's sí up, pura diversión, everybody? mira. Me tengo que enjuagar, va. No, Se va a hervir. Está sucia, güey. Se va a hervir. se va a hervir. Pero si la compramos, güey, sin limpiarla. Somos vaqueros. A ver, explica qué vamos a hacer primero. Vamos a hervir Vamos a- agua y vamos a hacer... Sopas Maruchan. Y, Maruchan. y cuando echamos el agua a las sopas, Nos o sea, luego de ahí vamos a hacer café. ¿Te quieres morir, Su va? madre. Este güey sí que es tarado. Vamos a proceder a echarle agua. Ahora sí vamos a Vamos a hervir el escuchar. agua. Ahora vamos a jugar a qué prefieres. ¿Qué prefieres? ¿Una vieja Prefiero, chichona y pero cosas- culona? ¿Qué prefieres? Pero cosas bonitas. Bueno, Bueno, ya algo bonito. Yo empiezo, tengo una buena. ¿Qué prefieres? ¿Pezones morenos o pezones rosas? ¿Tenerlos yo o qué? Tú los tienes rosas, ¿no? ¿Tú qué ibas a decir? ¿Eh? No pueden hacerme esto a mí. Yo inicié este podcast. ¿No saben cuánto he sacrificado? Cielos, Morty, ¿por qué no quieres ir conmigo al espacio? ¡Cielo! No puedo, bro. ¡Cielos, Morty! ¡Cielo! No puedo, güey. ¡Cielos, Rick! A ver, vamos a hacer de cuenta que estamos en la casa del chavo. Sí, ¿y qué hacíamos? ¿Y qué la Maruchan? ¿Y qué? Es que me chingaban las Pero tú pupis. eres Kiko. Pero tú eres Kiko, güey. Oye, chavo, ¿qué te parece si ¿Qué jugamos? pasó, don Ramón? ¿Qué te parece si jugamos a ser vaqueros, chavo? ¡Sas! Sas. Y que le partía toda a su madre. Ya llegó el más cabrón. Hijas de su puta madre, ¿qué están tomando? ¿Qué onda, mi ñaño? WhatsApp. ¡Míralo, ¡Míralo, A ver, ¿qué chingados están haciendo? Están haciendo un despegue aquí. Bueno. ¿Qué, tú no sabes lo que es una fogata? ¿O qué, cachetón? ¿Cómo vas a ver si no sabe ni la tabla del cero? Porque hablas como Alex Lora. ¡Que viva la Virgen de Guadalupe, hijos de su puta madre! Bueno, ya, otra vez, rebobina. Bueno, ya, otra vez, rebobina. Esa pinche gorda, hijo de su puta madre, reña todo lo que toca. Todo saldría bien si fuera orgánico y seguido. Nada más síganme a mí, güey, y ya. Ok. No quiero que se apaguen, ni que hagan sus mierdas. Hazlo Tú tú, deja de hacer chistes de mujeres y eso Ok. porque se oye feo, güey. Se oye forzadísimo. Sí, güey, ya. Te ves muy ridículo. Y dejen de Tenemos meter humor temas limpio, pendejos y hay que tener humor limpio. Ok. Si imitamos voces o algo, síguelo, güey. No importa si no sale. No importa si no sale, güey. La gente, ¿tú crees que se va a fijar? Es que sea chistoso y ya. Somos Roland Bros. Me hicieron venir desde el jale. Roland Uno, Bros. dos, tres. ¡Roland Bros! Güey, yo vine desde el jale bien pinche cansado por pasar tiempo con ustedes y soy Mira, el tú único llegaste que... bien amargado. No es cierto, me estoy esforzando. Cosas de chaparros. Esos güeyes siempre están como que bien firmes. Por decir, Les yo encanta traer- tener yo co- estoy así, güey.
Y siempre que pasa un chaparrillo, como que se te para así, güey, y sale la madre. Güey, pues si te estás alto, obviamente estás así. Como... Porque ves a todos así. Y esos güeyes, pues a todos los ven así. No, pero, pero o sea, ¿sí o te no? paran así de que, puto. Sí o no, como los tres, creo que los tres tenemos... No, yo y él estamos altos, tú eres enano. ¿Sabes qué me gusta a mí? Mira, bueno, no sé qué les guste más a ustedes, mira, ven. No, tú estás chaparro, ven. ¡Ay! Que, no sé a ustedes si les gusta que los abracen por arriba, que es así, o por abajo. así. O así. Pues por arriba, güey. No, no todos se abrazan así. A veces las morritas te abrazan así. O A mí así. me gusta que me abracen así y yo poner los bracillos arriba así como Pues sí, a mí me gusta cargándome. que me agarren de la cintura. O sea, porque yo estoy flaquito, güey. Como que me gusta que me jalen. Tú porque eres una machorra. Es que como güey. estamos flaquitos, pa. Es que estoy flaquito y me gusta que me agarren A ti así. no te y alcanza, ma. yo poner mis manos así arriba. No, para mí lo mejor es así. Las manitas aquí arribita. Y los deditos cruzados atrás de la nuquita. Así. Y luego de aquí así. Y así. Se y emocionó. Y tú tienes el control porque la tienes aquí agarradera. Y de ahí dices, ya. Y lo. Ya. Vamos a ver. Espérate, déjale, pongo pedazos de esto. Nada más aviéntalo para abajo, si cabe. Pásale la cebolla primero, güey. Con las pinzas, ahí están. Ya sé. Primero mójate la mano. Truco, primero se mojan la mano y ya no les quema tanto. Ay, güey. Pinche truco culero. Me van a decir cosas. No la pone con la mano. Sí, está bien caliente, güey. Yo lo hago, Ay, dámelo. ¿qué van a decir Dámelo. las plebeyas? Y no puedes poner la cebolla. Dámelo. Espérate, güey. Pues yo sí puedo. Yo lo hago para que me ver. digan, me quemo a las 5, me quemo a las 6. A ver, ¿quién dura más? Primero Jair. 1. Es que tiene mal agarre. Sí que tiene mal agarre. Dale, perro, tú puedes. Es que está muy, Pero para allá. Es todo, mijo. Enséñales que podemos aplaudir con una mano. Miren, Bueno, ya. ¿Qué, güey? Diviértete. Y güey. ya está oliendo cebollita. sí, ya ves. Ya Todo está eso lo hice agarrando. yo, cabrón. Ya te agarra. Sabes que ya me prendí. ¡Ah! Creo que ya no. Dale, dale. Ah, No hay ya una. la agarré, ya la agarré. Mira. Agarra la Hazte capa. para allá, culero. Así era. Hazte para allá, güey. Que a poco ustedes no se la riman a su carnal. ¡Ah! No, Nunca no. se han besado con su hermano. Tienen que probar. Ah, me queman los dedos. Ve que dicen, pues mójate la mano. ahí en Pinche la olla vaquerito, esa azul. pata. Ah, que me mojo la mano. Tócala a ver si está caliente. Chinga tu madre. Cuando Christian ve. ve Buster Scruggs cree que es invencible, pero ya le toca ser vaquero de verdad y es un maldito bebé. Vamos a moler los fritos. A todos los que hacen ese tipo de mamadas, al chile sí me da coraje. Cuando veo videos de cocina de que están haciendo macarrones o algo así, y luego que le echan, que muelen Chetos Flami. Doritos, una salsa de Yo chetos sí lo Flami. No probaría. mamen, güey, chingense, déjense de mamadas. Yo sí lo probaría. La cocina es algo hermoso y lo arruinan. Déjame le sigo, güey, porque se está cargando la chingada a ti, ya te vi. Ahí está humeando mucho. Voy a mover todo el equipo para atrás. Le estás dando, pero con las pinzas, güey. No, No. ya, güey, tranquilo. Carlos, eso ya ni siquiera tiene. Carlos, ya no, ya es todo. Yo voy a meter la cebolla ahí, me vale verga. Mira, le vamos a moler nuestra. ¡Ah! Primeramente, aceite sazonado. ¡Hola! Oye, gordo, ¿y cómo le vamos a echar el agua a las sopas? Ahorita, güey, para eso traje el guante. Ah, Yair es un pendejo que no se acaba la cerveza. No se acaba ni una, abrí 3 y no me acabé ninguna. creo que está muy mal el fuego, ni siquiera va a hacer la carne. Sí, por eso te digo que hay que tratar de mover el tronco. ¿Con qué paso está moviendo este cabrón? Porque dicen que no. No mames, pues mira. Pues es que está muy en el... Está muy aquí, Sí, güey, debe está bien estar más caliente, en no el te centro. preocupes. Lo muevo. No sonó ni el. Sí, mira. A ver. Carlos, déjate de Ahí cosas. está, güey. Este ya está agarrando colorcito. Ya está empezando a oler a carne asada.
Déjenla Hola, que ande. Soy yo, el guante que habla. Y hoy voy a ayudar a estos 3 pendejos a servir sus sopas Maruchan. No mames, las 3 pican. Me hubieran comprado una normal. Ay, hay una de pollo, Ya, güey, está hirviendo el agua. Las pinzas. Ahí. ¡Pinzas! Así, término crudo, término mu. ¿Ustedes qué prefieren? ¿Término medio, término ¿Qué crudo? prefieren? ¿Término medio, término bien cocido, 3/4, azul, rojo o bien cocido? Que mi papá siempre la ha hecho bien cocidona, va. No me pasa Puede nada. ser en a mí. el suelo, no me quiero quemar. Pásame la otra, oye. Y tápala. Tápala, pa. Tú velas tapando, pa. ¿Y yo cómo las tapo, güey? Pásame la otra, pa. Rápido, pa. ¿No hay una de pollo o algo que no pique? Cállate, güey. ¿Y luego cómo las tapando la agarro? No cámara, güey. mames, de una se las va a chingar aquí. No las dejes ahí, cabrón. Pero te digo que cómo las Mira, agarro, compramos puñeta. este café. ¿Ah? No las pongas ahí. Te digo Ponlas que aquí cómo- en las mesas, en la sillita. Ya, la manera de agarrarlas. Excelente. Ya vengo, chicos. Esto ya está quedando de rechupete, camaradas. Hasta Duna está aquí esperando su buen trozo. ¿Verdad que sí, Duna? Estás esperando tu buena propina. Hoy nomás. ¿Sí puedo usar esta? ¿Qué? Esta palita de madera. Ahí dejé un cucharón negro, güey. ¿Dónde? Adentro de la bolsa verde. Sácalo. Dice su papá que la... No mames, güey. Estaba pensando en esa canción. Ustedes saben que yo no tomo café, ¿eh? ¿Cómo que no, güey? Yo no tomo café, cabrón. Y lo sabes. Porque la cafeína para allá, le hace Cristian. daño a mi estomaguín, amigos. Hazlo para allá un poquito. Ahora sí somos unos verdaderos vaqueros. Obviamente yo soy el líder de la pandilla, que solo espera que todo esté listo. Los cuatreros. Meñer, pruébalo. ¿Yo por qué voy a probar café? ¡Yo no tomo café! Café verdadero, chicos. Huele como verdadero café americano. Que se caliente, pero no sé. ¿Cómo va quedando? Dámelo. ¿Por No. qué? Para que prenda el café. No, yo no quiero café. No, Yo no tomo café. cállate. Dame así poco. Así, así. No, pruébalo, dime si está en azúcar. Tómale, güey. Está bien. ¿De azúcar? A ver. Sí, está bien. Para que fuera más. Está agrio porque te falta la leche. Pero creo que ahí está bien. A ver, me mamé de café. Sí, creo que le falta leche. Culero. Yo no tomo café, lo dije 10,000 veces. Mira nada más qué cosa tan preciosa. El de la capitana no se crea. Cristian sueña que lo vamos a invitar. Sí, que nos cocine huevito. Una vez hice una salsa de ese güey y sabía de la chingada. Los tenedores. Ah, güey, ¿cómo quieres? ¿Cómo vamos a comer la sopa, pendeja? Creo que este güey tiene desechables, déjame ver. Ahí dejé unos platos yo, pero Cristian agarraba un plato para cada tipo de frito. que se Tráete la comía. leche también. Aquí está. Puto gordo. Les voy a contar una historia. Cuando estaba haciendo tarea y me desvelé, agarré una cucharada de café, me la tomé y luego tomé agua y me dio taquicardia. Eso en verdad pasó. Mis hermanos hicieron un podcast y no la arman como yo. Y el puro tirante, irá. Ya está bien esa sopita, ¿eh?
A mí déjame la de piquín, güey. Te dejé la de pollo, güey. ¿Y los tenedores? No hiciste la de pollo, puñetas. Está en medio. Estás pendejo, esa no ¿Dónde es de sacaste pollo, los tenedores, hiciste la Jay? de piquín, ¿eh? ¿Dónde sacaste los En tenedores? una bolsa tenías. Ah, Mira, hiciste la de camarón con chile piquín, pendejo, no hiciste la de pollo. ni había de pollo. Ah, dame carne. Dame un trozo. No, fila. Yo hice primero. Dame. Yo hice soy el primero. chiquito. Pero yo hice primero. Vamos a ver, familia. Ya se enfrió, güey. Te di la de esta abajo. A huevo. Güey, se la vamos a poner encima de la quesadilla. Que por cierto, esa madre ya está tostando. ¿Ya está tostando? Sí. Sus platos de volada. Este güey se los gastó todos. Ten, güey, ese era el tuyo. Me siento tan humillado. Güey, pues es que yo sí, Ten, Cristian. yo sí usaba mi... Yo te echo carneta. Excelente. ¡Ah! Ay, gordis. No hay pedo, güey. Ten. No, Si no te doy este, güey, el que quieras. yo solo quería uno, güey. Este es el puro pedazo y pártelo tú. A huevo, puro nomás, camaradas. Miren esto, camaradas. Miren esto. ¿A poco no se les antojó? Todos los comentarios, no. Épicas batallas de rap del friquismo. Godzilla contra King Kong. Vamos, Tito, llego. El jodido King Kong. Puedes jugar con mis pelotas y llamarlo ping pong. 10,000 likes y canto todas las épicas batallas de rap del friquismo. Temporada 1. ¿Salsa? Poquita. Échame aquí. Ah. ¿Por qué nadie escucha al del medio? Salí con tu Son mujer. las mías que no me tomé, güey. Ah, Si crees, las mías están frías. chinga tu madre. ¿Mm? Bueno, chicos, con eso concluimos el podcast de hoy. Cállate, pendejo. Puro veneno va a ir. Lo que en realidad Cristian no sabe es que cuando regrese le tenemos una gran sorpresa preparada. Qué sorpresa. Que lo inscribimos en una página de citas llamada salconestachicafea.com. Oh my god, you fucking god. Look ¿Qué? at this. Miren esto. Esto es una sopa. No, chiquita, sopa no comes, mi amor. O no sé. ¿Te gusta la sopa? Vamos a ver si Duna come sopa. No, güey. Bueno. No mames. Si come hasta la sopa. ¿Les podemos contar la historia de Duna? Ajá, ¿cuál es? Les contaré la historia de Duna. Yo hace un tiempo trabajaba pegando lonas sobre el gobierno. No les puedo decir el partido, ¿verdad? Pero Morena. cállate. Trabajaba con un partido político pegando lonas y etcétera, etcétera. Así que íbamos por las casas preguntando si querían lonas. Y una vez en una colonia lejana, no recuerdo cuál era la verdad, pero una colonia lejos, vi dos perritos muy pequeños que estaban ahí caminando y casi los atropellan. Donde estaba esta pequeña, pero chiquita, cabía en mi mano, estaba muy pequeña. Así que me los llevé para la casa, para buscarles una casa. O sea, el plan era buscarles hogar. Pero como nos encariñamos con ellos, pues los guardamos un rato. A ella y a su hermano Tyson. A ella. Que lamentablemente Tyson ya no está con nosotros. Y pues Llegaste a la hora de la historia triste. Duna creció y al final Carlos decidió adoptarla y miren, aquí está, la bella Duna. Creció grande y fuerte. Y con un gran pelaje. Y ahora resulta que se come la sopa marucha. Siéntate. Eso. No Ya. te muevas. ¿Ya apágale el Una. gordo? Ese, ese. Tan deprimido. Pero como que no agarren los celulares.